салом дӯстони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз, ҳамзабонони арҷманд, ҳамаи шуморо ба дарси навбатӣ, дарси 16 аст аз силсила дарсҳои забони туркӣ дар 99 рӯз. хоб дар дарси гузашта мо шумо то инҷо омода будем. Агар дар хотир дошта бошед, тамрини hands goldmana кор кардем ва инҷо омадем қисми конушма, яъне гап задан. ва имрӯз аз инҷо оғоз мекунем дарси 16. хоб ва он ашёе ки барои шумо гуфта будем ки дар дарси оянда инҳоро яъне тамрин кор кардан дар кор ва инҷа тайёр навиштумшон ба хотири вақт зиёд нагирад, вақтҳои шуморо зиёд нагирем, видео дароз нашавад. хуб, инро камтар калон мекунем ва шурӯъ мекунем ба хондани ин калимаҳо. хоб, аз рақами 1 оғоз кунем. Дар рақами 1 мегӯяд бу недир, бу бир таҳтадир, яъне ин чист, ин як тахта аст. Тахта яъне манзур тахтаи синфӣ аст. хоб, рақами 2 бу недир, ин чист, бу бир масадир, ин як миз аст. Маса миз мешавад, масадир. хоб, рақами 3 бу недир, ин чист, бу бир сандалиедир, ин як курсӣ аст. рақами 4 бу недир, бу бир сирадир, ин чист, ин як парта аст ё мизи талаба аст. хоб, сира ба маънои навбат низ ҳаст, яъне сира навбат мегӯянд гит сирая гит, яъне ба навбат бирав, яъне ба қатори навбат масалан рав дохил шав. хоб, бу недир, бу бир сирадир, яъне ин як миз аст. рақами 5 куҷода бошад? Рақами 5 харита. бу недир, ин чист, бу бир харитадир, яъне ин як харита аст. рақами 6 дар ҳаст. бу недир, ин чист, бу бир капидир, ин як дар аст. рақами 7 хоб, рақами 7 тиреза аст. бу недир, ин чист, бу бир пенҷерадир, ин як тиреза аст. рақами 8 хоб, 8 бу недир, бу бир пердедир, ин чист, ин як парда аст. рақами 9 хоб, рақами 9 бу недир, ин чист, бу бир дувар саатидир, яъне ин як соати деворӣ аст. хоб, рақами 10 бу недир, бу бир лампадир, яъне ин чист, ин як чароғ аст. рақами 10. рақами 11 киҷо шуд? рақами 11 бу недир, ин чист, бу бир чантадир, ин як ҷуздон аст, ё мо сумка бигем, сумка аст. рақами 12 бу недир, бу бир калемдир, ин чист, ин як қалам аст. рақами 13 бу недир, ин чист, бу бир дефтердир, ин як дафтар аст. рақами 14 бу недир, бу бир китабтир, яъне дар инҷа тир омад, дига дир наомад. барои чӣ? ба хотире ки калима бо ҳарфҳои фистикчишиҳа ба поён мерасад. фистикчишиҳа меёкне ф с т к ч ш ҳ п китабтир. хоб, инра хондем. бу недир, бу бир дефтер, бале хондем. хоб, бу недир, бу бир силгидир. рақами 15 ин чист, ин як хаткуркунак аст. Хаткуркунак. хоб, бале инҷа өрнек, яъне мисолшо оварда буд. бу недир, ин чист, бу бир сирадир, ин як парта аст. хоб, то инҷа машқи як лаҳза хурдтарш кунем ки дар экран биёяд. қисми конушмаро гирифтем. хоб, ягон кас агар скриншот кардани бошад ё ки навиштани бошад, инҳоро баъдан метавонад видеоро боз дорад, стоп кунад ва
اینها را نویسن که این چیست، این مثلا فلان چیز است، این چیز، این فلان چیز است مثلا. خب کی باشد؟ اینجا همه اینا خواندیم، ترجمه کردیم. خب اینجا یک گفتگوی هست. این گفتگو رو کار میکنیم، چی میخونیم، این گفتگو رو میخونیم. خب حاضر یک لحظه. بله، در این گفتگو خب اینجا در بین این جوان پسر و جوان دختر یک مکالمه هست. نام همون مکالمه سنفتا ایلک گون. سنفتا ایلک گون یعنی روزی یکم در صنف، یعنی در صنف یعنی مقصد در مکتب روز یکم، وقتی که خود مکتب است میروند، خود دانشگاه است، خود دانشکده است، یعنی یکم روز در صنف. میگه aşağıdaki دیالوگو okuyunuz. گفتگوی زیرین رو، مکالمه زیرین رو بخونید. Siz de arkadaşınızla, siz de şumo niz, şumo ham arkadaşınızla, yani arkadaşınızla yani la با همراهی می شود. با همراهی دوستانتان bir diyalog, یک مکالمه oluşturunuz, بسازید، ایجاد کنید، از پیش خودتان بسازید، ایجاد کنید. خب اینجا این گفتگو در بین معصومه و ایرا هست. غالبا شاید معصومه نام دختر باشد، ایرا نام پسر باشد. شاید از روی شکل این پسر که زردینه هست، برای که در اینجا کوسووا است، کوسووالیم یعنی از کوسووا بوده است، و شاید که این دختر از افغانستان باشد. خب میخوانیم بعدا معلوم میشد. معصومه میگه affedersin burası boş mu؟ یعنی بله این معصومه این دختر است، چون که این دختر می آید و میگه که معذرت اینجا خالی است، اینجا خالی است. شاید که بر همین بچه را در نظر دارد. اینجا خالی است و ایرا میگه evet boş، بله خالی است. tanışalım mı؟ معصومه میگه نه، یعنی شیشت در حال بگم که شناس شوی را سر کرد. میگه که شناس میشویم، آیا شناس میشویم؟ مı tanışalım mı؟ آیا شناس میشویم؟ ben Masume، senin adın ne؟ نام من معصومه است. نام تو چی است؟ ایرا میگه benim adım Era، Kosovalıyım yani az Kosova hastım. Sen nerelisin؟ تو از کجا هستی؟ معصومه میگه ben Afganistanlıyım، من از Afganistan hastım. Sen kaç yaşındasın؟ Era yani tu çand ساله هستی؟ چند سال داری Era؟ و Era میگه ben 18 yaşındayım. Ya sen؟ من 18 ساله هستم. و تو چی؟ ben 19 yaşındayım. من 19 ساله هستم. و Era میگه که tanıştığımıza memnun oldum. Tanıştığımıza memnun oldum. Tanıştığımıza memnun oldum. Yani az şinasایی شدم. و معصومه نیز میگه که بنده یعنی من هم. خب این دیر بالا چه اینجا جداگانه در گردش حلقه کشیدم، به خاطر که مثلا نگاه کنیم کلمه ای که بنده د یک جای نوشته می شود، پس این معنای چی را دارد؟ این معنای در من هست، من هم دارم می شود ترجمهش. اما بنده جداگانه اگر نوشته شده باشد من نیز می شود، من نیز، من هم. خب یعنی میگه از شناسایی شدم. معصومه میگه که من هم یعنی من هم از شناسایی شدم. خب این بود درسی 16 بوده اگر خطا نکنیم. خب درسی 16 بله، درسی 16 هم. خب در همینجا درس به پایان میرسد. یکم گفتنی، پیشنهاد، توصیه داشته باشین، یکم سوال داشته باشین، مرحمت میتونین نویسین. اگر دریاب کردین در زیر همین در پریمیر نویسین، اگر دریاب نکردین در زیر ویدیو نویسین.
اگر در زیر ویدیو هم نتوانستین نوشته، میتونید در اینستاگرام دنیا زبان نویسین. یگان سوال داشته باشین چیزی که بدانیم، یعنی انشالله که در خدمت هستیم، کمکتون میکنیم. اگر ندانیم میگیم که ما در اینجا نرسیدیم. خب دیگر با همین خداحافظی میکنیم تا درس‌های نوبتی. خدا نگهدار. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.